Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, iha loron 8 fulan Setembru tinan 2025 liubá, anunsia ona vaga aplikasaun vaga empregadór sazonál rekoñesidu ba Nova Zelándia iha tinan ida-ne'e. Rekizitu ida ne'ebé kandidatu ida presiza preenxe maka tenke iha sertifikadu vasina COVID-19 nian. Ne'e maluk sira, daudaun ne'e ami iha Ministériu Saúde hodi halo observasaun diretamente kona-ba joven lubuk ida, joven atus ba atus, maka daudaun ne'e halo hela ka prosesu hela sira-nia dokumentus liuliu atu hetan sertifikadu husi Ministériu Saúde. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e sertifikadu hira maka Ministériu Saúde atribui ona ba joven sira nune'e bele hetan ka bele aplika iha vaga Nova Zelándia nian. Tuirmai ami sei halo entrevista ho Diretora Nasionál Saúde Maternu Infantíl Ministériu Saúde, Señora Madalena Gomes. Sin, agora hanesan ita haree hela, ita haree, ita mai observa direta, ita haree juventude barak tebetebes, ne'ebé maka mai iha Ministériu da Saúde atu trata sertifikadu COVID-19, ne'ebé mak sai hanesan kritériu ida, kritériu ne'ebé maka SEFOPE fó sai para atu apply be, aplika ba iha vaga ne'ebé maka SEFOPE anunsia ona. Portantu, hanesan ita haree iha ne'ebá, okupadu tebetebes, loroloron haree ita-nia aplikante sira barak tebetebes mak mai iha Ministériu da Saúde atu hetan de'it sertifikadu COVID-19. Mais ou menus to'o oras ne'e, joven hira maka hatama ona pedidu atu hetan sertifikadu COVID nian no loroloron mais ou menus husi diresaun liuliu Ministériu Saúde atribui sertifikadu hira ba joven sira ne'ebé hatama pedidu ne'e? Sin, tuir ida ne'ebé mak rejistu ona, iha ami-nia rejistu, por volta agora daudaun iha mais de 11 mil pessoas ne'ebé maka hatama ona sira-nia pedidu atu hetan sertifikadu i loron-loron ita distribui, ita prodús sertifikadu ne'ebé aprovadu ne'e por volta de 200 até 300 pessoas. Husi sira ne'ebé hatama pedidu liuliu 11 mil ne'e, ne'e sira ne'e dokumentus kompletu hotu ka, ou sira balu ne'ebé la preenxe kritéria karik husi ministériu sei la distribui, sei la atribui? Sin, ita haree ba iha kritériu atu oinsá atu bele hetan sertifikadu ne'e, ita haree mós ba iha kritériu ne'ebé mak aplika. Portantu, husi 11 mil ne'e, ida ne'ebé maka husi ekipa ne'ebé maka simu dokumentus ne'e sira verifika hotu ona i preenxe duni kritériu ne'ebé maka Ministériu Saúde fó sai, por ezemplu, sira tenke iha kartaun vasina, depois sira tenke vasina mínimu dala rua, depois anexu mós ho sira-nia kartaun eleitorál, pasaporte ne'ebé mak válidu, dokumentu sira-ne'e kuandu, rekizitu sira-ne'e kuandu kompletu ona, prontu, ekipa foti, depois ekipa sei prosesa tuir kritériu ne'ebé maka trasa ona iha Ministériu da Saúde. Haree katak aban loron ikus, bele ka lae, husi 11 mil ne'e, ne'ebé de'it rejistu daudaun ne'e, bele hetan ho sertifikadu ka lae, se bele aumenta tan servisu iha tempu kalan nune'e bele aselera? Sin. Durante loron hira nia laran ne'e, ita haree, se ita haree de'it oras servisu, ita hatene katak ne'e la sufisiente. Portantu, husi ami-nia diresaun, kolabora hamutuk ho diresaun jerál seluk-seluk, suporta mós husi ita-nia diresaun jerál ne'ebé maka tutela iha Ministériu da Saúde, ita simu sira-nia dokumentus, ita trata, la'ós de'it ba iha oras servisu, maibé ita mós foti oras extra, ekipa sira servisu to'o kalan, to'o 8, 8:30 hanesan ne'e, para bele konklui, bele kompleta daudaun sertifikadu sira ne'ebé maka aprovadu, i atu nune'e bele próxima dia sira bele mai foti, ita prosesa tuir fali tan maka sira ne'ebé maka aplika foun. Portantu, ita haree iha ne'e, haree ba iha ita-nia aplikante sira ne'ebé mak barak tebetebes, entaun ami foti estratéjia ida atu aumenta tan oras extra ba ami-nia ekipa sira ne'ebé maka servisu ne'e, hodi bele tulun para ita-nia juventude sira, ita-nia aplikante sira bele hetan sertifikadu COVID ne'e. Mais ou menus ekipa ne'e, ekipa hira maka daudaun ne'e servisu iha ne'e nune'e bele responde pedidu joven sira-ne'e barak hanesan 11 mil ne'ebé rejistu atu hetan sertifikadu? Sin, ekipa ne'e ami fahe iha diresaun jerál rua ne'ebé maka tutela Ministériu Saúde maka suporta lisuk. Portantu, iha sekretariadu, depois iha departamentu imunizasaun rasik mós forma ekipa ida, ba iha diresaun jerál servisus parseria mós ekipa por volta de ekipa tolu ida mak iha ne'ebá. Entaun, ita haree hamutuk ho ekipa ne'ebé maka estabelese para hodi apoiu lisuk ita-nia prosesu ida-ne'e, iha kompostu husi ekipa neen hanesan ne'e. Aban loron ikus karik husi ministériu bele garante duni katak aban sira ne'ebé seidauk hetan bele hetan hotu? Sin, ami esforsu. Ami esforsu, Ministériu Saúde esforsu, atu nune'e atu garante katak ita-nia populasaun sira hotu bele hetan duni sertifikadu sira ne'ebé maka sira presiza, tanba sai hanesan rekizitus, kritériu ne'ebé maka SEFOPE fó. Portantu, ami hamutuk, servisu hamutuk, ho apoiu másimu husi ami-nia autoridade Ministériu Saúde, ami esforsu para aban ne'e, sira ne'ebé maka aplika ona, bele hetan sertifikadu tuir nesesidades. Dezafiu saida maka ita-boot sira hasoru bainhira atende joven sira barak hanesan? Sin. Dezafiu hanesan ita-boot sira haree ne'e, fatin ne'e sai tiha hanesan merkadu, tanba ema mai, ita labele kontrola, ita labele kontrola tama sai, portantu, maibé di'ak, ho kooperasaun ne'ebé mak di'ak husi ita-nia aplikante sira, maske barak, maibé la hamosu asidente ruma, problema ruma, tanba koopera di'ak, kooperasaun di'ak entre pesoál sira ne'ebé maka servisu iha Ministériu Saúde, no mós ho ita-nia aplikante rasik ne'ebé maske barak, depois fatin mós ita haree kloot, sekretariadu kloot, maibé ami jere, diresaun sira, departamentu sira ne'ebé mamuk ne'e, ami enkaixa hotu ekipa sira-nia laran para atu fasilita lalais nia prosesu.